Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Marcos, Kapitulo 4, versikulo 21. Gangtan aya ti pagsilawan tapno kaluban iti salop, wano ipasirok iti katre. Saan aya nga ikabil kitdi iti nairanta apagyanan na. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. O sige, mangan kan lakay. Tanalpas kamin anangan ka dagiti ubing. Apay aday tala ang tisidain, ha? Day talang amin tilinutok. Abay, ipanam iti kwarta, takontrolam ti ipakan mo kanyak, ha? Ha? Ado ti sidaan iti ref. Ngam day talang amin tilinutok. Huston! Apay akasta ka, Leo. Di ka kadi makapagsaw asaan nga agungungat. Amin la ka din aba, nagkat kapungtot mo. Apay nga ibundaris mo matanti ka ng kuma. Kat daytoy abaso, kastoy ti maiparbeng! Imbarsak mo kanyak ti baso. Ala, agluto ka iti sabali akanak. Agawam! Diyos ko, ikan na ko maitikiran ko. Tapno maibturak pa iti ugali ni Leo. Pangaasim, Diyos ko. Nagbayagan day talot-lotwad. Aguray ka man. Hoy, kagurak ang makitkita ti kasta alang ama. Di ka man nagarte akasta? Ala, mabiit lang. Taisaganaan kan, iti ka na. Agawaam, tay-tay pa yung mabisinak! Agyamanak tay may ka dito ibalay, Wilma. Kasapulak ti kasarsalit. Ada kita iti pagadalan, idi mawag ka. Agyamanak kan ka. Gapo tay may ka iti inawagan ka. Nalpas ko mataminan at trabaho kiti balay. Kan naitulod ko matandag iti anak ko iti pagadalan. Agnes, amok nga damanan inaramid nila kay mo, amadi. Nagsakit, Wilma. Kasla dyan kun kabalan. Agnes, Kasla kayat kun timatay. gaputan na panagnakamon nga adda babae ti asawa. Kasta ka di. Ano, Wilma? Nakita ka mismo. Sinurot ko ni Conrad. Kat simrak iti may isang apartment. Babae tinangilokan iti ridaw. Kat naging nagagdapay. Saan mo asinurot? Aging ga iti apartment. Saan? Kaputay Jack mo ito. Agnes, Anya Teramita. Anya Wilma. tsaka mo, Agnes. Gapot agpadata asi susuga. Wilma. Katsaka mo no kaano nga agimbag ti sakit amariknak. Agnes, ti asawa mo, kat saan nakaakabkabilan? Pulos, asaan nga agungungat ka na. Kat baybayan na ka lang, iti kayat mong aramidan. Ipaay na ti kasapulan nyo a pamilya na. Iso na lang, tada babae na. Wilma. Ngam siya, saan nga agbababae ti asawak? Ngam nauyong, naungat. Kanayon na kapag sasawan iti makapasayar. Anya ka di ti mas pipya di ta, Agnes. Ti ka di parikot mo. Wano, ti parikot ko.
nagbabayi iti asawam. Ta saan nakaapagsasawan iti mali. Iso ang nagasgasat kapay laang ngam iti siya. Ngamin, kaslaawan kaus-us kak iti pamilyami. Nalablabos pa'y ngam babaunan ti kayarikak. Iso ano maminsan. Kaya't kun nga agsina kami. Wilma. Nakaumay kayo man diti balay. Anyangay, kumusta kayon? Saan anasayaat? Manang ason. Pudnoti ko na ni Wilma, manang ason. Ngamin, agpada kami amalmaldaang. Kasta ka di? Adda babae ti asawak, manang ason. Kati matasawak. Nauyong. Jack marik na ti pamatig na kada kami a pamilyana. Inal daw ang masaksaktanak iti panagsasao kan aramidan na. Amoyo, Wilma, Agnes. Dagita ang mapadpadasan nyo ita. Kat napadas ko dagitan. Manang, Nagbabae ti asawak. Kat inkabalay na pay. Malaksit iti dayta. Nauyong. Kat Jack marik na ti pamatig na kanyak. Ngamkas ina iti pamilya. Nga iso ti mako na asilaw iti pagtaengan. Sa anak asim mo ko. manang, Jack intulok nga agbalin ka na kontrap. No di kat intuloy ko tinagbalin anaranyag. Tapno malawagan ti entero a pagtangag. Kaya't na asawan. Itilikodan ti madinga aramid ti asawak. Nagbali naglataan na saya at kankwana. Nangro na kadagiti anak ko. Impakita kan imparik naglata ti pamatag ko kadakwada. Kang runaan na. Aging gaita. Isursurok dagiti anak ko iti nasayaan ta kababalin. Iti kasta. Saan da tumulad iti amada. Manang ason. Katikang runaan na nakatulong kanyak. Ti panagkarkararag ko iti Diyos. Iti likodan ti inaldaw asakit tirik na nga inak malaklakam. Intultuloy ko ti agserbi iti Diyos. Kat pagyamanak unay, gapo ta nagbalbalyon ti asawak. Saanan akas iti sikod. Kat ija simbaan, at dadagiti kas kanyak ti kapadasan na. Dahita ti gapuna. Anang bukal kami iti grupo ti babae. Dagiti balo, dagiti insina ti asawa na, dagiti asawa, adadagsanda, dagiti asawa da, kas kada kayo. Iti kasta, kat agti tinulong tayo amang ikarkararag iti tunggal maysa. Ken mang patibker iti tunggal maysa. Amang namnama, adumteng ti gundaway. Adag iti sakit, nga intay marikrik na kat maagasan. Numan pa'y adalat ta ipaay na abiglat, ngam tinasgan kat maagasan. Kat saan nga imposible day ta iti Diyos. Manang. manang, Nasgan nga agbalin tayo matanatibkar. Wilma, Agnes, tapno madaaran tayo dagiti anyaman, apan nakapasakit, asumangpay itibiyak tayo. adda amin dito'y dagiti t-shirt mo anak kupin. Kan nakahangar amin nandito'y dagiti polong, Conrad. Agraman dagiti pantalon mo. Kat adda amin nandito'y. Naplantsak amin ng dagita. Iso aday tala agpulas ti aramidam. Agyaman ak Agnes. Conrad, mabalin ka diti agkidaw ka, oray italaan. Ah, Saan na siyak tagkit-kid daw? No di ka tagiti anak ta. Arumar tayo kano ita Domingo. Kailiw dan ti agpasyal.
Kuwang amin. Adda ka di pagnayo iti babae. Ah, Sa anak ako montra dita. Ngam dagiti anak mo tagkidkid daw. Amok ngay ayatam launay di babae, Conrad. Katawan anyang man na kanyak dayta. Nga oray pa'y mapus-pus-pus ti pusok iti sakit. Ngam pangaasim ko nga. Tasaan mo alipatan dagiti anak mo. Kasapulan da kamat. sige. Patgak tikid daw dagiti ubing. Umayak ag-relax dito'y balayo. Ngam kastamot ti bagbagam kanyak tatang. Gapo, tamakit-kitak ti kinaranggas mo iti pamilyam, Leo. Iso abagbagaan ka manan. Apay, saan ka kadi amaasyan kadakwada? Anya ka di manen day tang bagbagam tatang. Gapo kadi ta si katimang manggad, kat pakpakan ng laang ti pamilyam. Iso anaulpit ka kadakwada. Ha? Amom, Leo, anak ko. Napintas ti asawam. Kat no agkibaltang. Ang mga no panawan na ka. Gaputa saan mo mutla idang ay patpatag. Tatang. Awan mo ti makitak apakapilawan ti asawam. Tanapintas mo't. Nagagat nga agtrabaho iji balayaw. Ken naanos ang mga iaywan ken ka. Ken kadagiti anak yaw. Inal daw pa'y ngaglablaba iti kawas yaw. Pudno nga awan kwarta amat gedan na. Ngam kanayon mo't amabambanog iti trabaho iji balayaw. Apay kastamot ti bagbagam kanyak tatang. Gaputan nakitak nga dalimitem iti takyag di asawam. Ket amuklatan na kinabil mo. Liyaw, di kaglablabas. Tama nga nagbabawi kantaw. Tatang. Awan tiga puna nga ulpitam ti pamilyam. Leo, naplantsa kon dagito'y kawas mo, ah. Kan nagbabanglo da. Tainik kak iti fabric conditioner. Nakaluto ak metan. Nagluto ak iti paboritom asidaan. Kastametan iti sidaan dagiti ubing. Ibagam no mabisin ka, taidasaran kan. Mabisin akon. O sige, intan ija kusina, taidasaran ka. O sige, mangan kan. Kompleton. Adan ti inumam adanum. No anyaman ti kasapulam, ayaban naklata. Ta ituloy ko ti kupkupinok ijay salas. Sige. Panawan ka pa'y nga ro dito yung kusina. Husto ni tatang. Nasaya at nga asawa ni Wilma. Sakti ayan ti biddot. Gaputa naglakaak ang makaungumat. Kanaranggasak iti pamilyak. Nang runa una iti asawak. Kat iti likodan ti kinaulpit ko. Nasaya at lata ti pakpakita kanyak ni Wilma. Wilma, kaya't kung agbakasyon tayo jay lugar yo. Ha? Agbakasyon? Wen, ipasyar ta dagiti anak ta kada lolo kan lola da jay lugar yo. Kuwang amin, Leo. Tiinted mo kanya ka kwarta kat inrantak a budget para iti sidsidaam. Tapno saan ka amaawanan iti naimas asidaan. Anya? Si Daek? Kat, da kayo ngay. Saan kayo akaraman iti data budget? Saan anapili dagiti anak ta iti sidaan? Natang, kan sagay sada nga itlog, umdas daytan. Saan dan nga agreklamo pa'y? Anya? Iti daytang imbagam. Kasla talaga nagdakasak gayam nga amat ti pamilya. Ha? Anaimas ti sidsidak. Kat da kayo a pamilya kat saan? Ha? Ni, awan ti parikot iti dayta, Leo. Ta syempre, sikat ti mangmanggad. Sana may parbang Wilma.
Wilma, sawak. Inarakop nakmatan. Pakawanan na ko, ma. Adtoy Agnes, parakin ka. Kahit Wen, ginatang ko dahito parakin ka. Adtoy, awatam, anya daytoy, Conrad. lukatam. Sing-sing. Wen, Agnes. Sagot ko kun ka. Gapo iti kinasingpet mo nga asawa. Conrad. Kinasarita ko ni Olga. Nagsina kami. Imbaga kadya kahit adumtong tutugundaway a panawandak ti pamilyak. Conrad. Pakawanan na, Agnes. Sapay la kumatasan anapukaw ti panagayat mo kanya. Ngamno bilang laeng. Saan ka mapapalaw, Agnes? Saan, Conrad? Saan ang nagbaaw ti panagayat ko ken ka? Katagyaman ak iti Diyos. Tada kami ang pamilyam ti pinilim. Oh, natunon da ito'y ikan nga itong tono tayo, apok. Wan lolo. Wan lolo, anya ti sumaruno nga ituno tayo. Dagiti tarong kan okra. Sige lolo, tumulong kami kan ni Benben. Un jen, apok. Tulungan dak, tapno masursuro yo ti kakastoy at trabaho. Oh, adtuyan ti inuman tayo analamis a juice. Ay, sige bakit? Isaganam amin ng di talamisaan. Dito'y tayon paraangan amangan inton madamdama. May tapno kasla piknik. Ay, bakit? Ayan dawil makan layaw. At dada ije kusina amang isagsagana iti daddo mapay at araon. Gampagamuan, tanagin narakop damutan. Ah, Ay, bayam latay da. Nala, ituloy tayo kit day ti agtunaw. No kasta, nakabakasyon kayo gayam asa nga pamilya. Wan Agnes. Among ka di? Nakaragragsakak ita. Ngamin, sinungbatan ti Diyos ti karkararag ko. Wan, ang mukha, nakadkadlawan niya. Madlaw mo? Oh, Kat, si Kangay. Kumusta kan, friend? Kaskan ka, naragsakak matan, friend. Amin, nasungbatan mo't dagiti kararag ko. Talaga? Wan, Wilma. Ayawan gayam, agkasangay ni Manang Ason intong Domingo. Katnaskan ka nung addata. Kasta ka di. O sige, adda kamin to dita inton Domingo. Okay nga, Rod. Kastapay, Wilma. Good night. Bye. Bye, Agnes. Good night too. Ay, Diyos ko. Agyamanak. Agyamanak unay. Gaputan naragsak nutan tigayam ko. Akas kanyak. Naragsaka, taadda kayo. Kan naamamok pa yan dagiti pamilyayo. Kat agyaman ak tayo surot yo ida. Tapno maamamuda kamat, Manang Asun. Ngamin, no di gapukan ka kanayon amang patpatibkar idi kada kami. Nalabit anatumba kami kuman. Pud na day tama ng Ason. Kanday ta ti resulta, ti kinalawag yo asilaw iti pagtaengan nyo. Gaputan nalawag kayo, masurutan ti pamilyayo ti nalintag adalan, arumbang asurutan da. Gan, impaayan na kami iti kinatibkar, Manang Asun. Kinaanos, kan ayan. Tapno madauran mi amin apan nakapasakit iti biyag mi. Madaydayaw ti Diyos Apo. Gaputa ipatpatid na tayo nga anak na. Ada tayo anasugatan kan nasaktan. Kat inagasan, kan binindaan na dagiti sugat tayo. Dagiti panubok kada tayo asumangbay. Kat maysa nga oportunidad, tapno ad-addapay nga umasidag tayo iti Dios. Kat intay idiskubre ti panagayat na kada tayo. Kat intay tumat ibinglay dayta nga ayat
kadagiti daduma, nga addaan iti ibakbaklay adagan sanda. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.